Tin napalabas, gura tinagari kan Robin iti amana, gapu iti panangiden na iti sabali a babae ijay Canada. Nalaus ti sakit tinakam ken gura ni Anali ken Ricky, ket gapu iti dayta, naikaddangan dayto iti mangipila iti panakawaswas ti kasardang agasawa. Nagdumamatirik na dagiti agkapsat a krisi ken Robin. Ket iti yaawag ni Ricky ken Robin, sinidir ti baro ti amana, kalpasan na, inaddap na adagos ti cellphone na, ken inblock na mattenday ito iti Facebook. Naglabas pa iti aldaw, nagturpusan ni Chrissy iti kurso na a nursing, ket sangmon namanan ti panag-review na para iti nursing board exam. Nilattamanen Anal iti nangisakad iti gastusan ti anak na. Ket ita papagayam, adtuyen tituloy ti makalawas apakasaritaan a napauluan. Ubaw, apammatay. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. I can't forget you, and it won't be easy. Agduma kami kanimanang Chrissy, Lola. Apo, No kasta tirik nana. Raaman tayo. Ngamraaman na kumamat no anya ti kapanunutan kenrik na kiti parikot da mami ken daddy. Robin aya. Ni mami launa ti kasyak, Lola. Nagdakkel ti sakripisyo na. Amok amarigrigatan ijay. Tadwa ti mangburburibur iti panunot na. Lakit di ah. Tinapasamak kadakwada iti asawa na. Ken ti kadda na iti adayo. Ken awan ka binulig na ijay. Wan nga rod, Lola. Ikarkararag ko. Asapay la ko ma. Tasan nga agsaksakit. Awan mangandingay. Ken mangsaranay ken kwa na ijay. Dayta ti pagdantanagan mi kin lulong. Naimbag iti awan manaknakom nga asawa na ah. Taglaplapusanan ti ragsakda iti sidong ti sumangkaot trumat a babae. Ammo na lang arodan adida maikasar. Ngam, imanugot latta amakiden na, Lola. Ala, nasyak maawatak tirik na mapok. Ngam hustumat kit din ni luluyo. San adakas ti mabakawan, tao tayo laeng. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat Mawatak no apayawan kayo, mami. Sana bale? Ada ni lolo akadwa ka nagmarcha. Agyaman anak. Mami, masapol man ti kwarta para ti panag-review, para ti board exams. Sige anak, agpadala akto. Sana bali, mami? Basit langan na panaganos. Nipalubos ti apo, malpas tumantin ti ado, arigrigat yu para iti panagadal ko. Aramidag amin akabailak anak ko. Matulungan kay tumatan para iti gastusin ni ading ko. No addanton master ka katrabaho. Ay na, saan pa ilang aday tati panunutem? Iti panagrepasom para iti board exam mo. When, mami? Again, congratulations anak ko. Thanks, mami. Agyaman unay kada kayo. Nauray no tinalikodan na tayo ni daddy. Da kayo tinangisakad iti amin. Saludo kada kayo, mami. Iti likodan dagiti dimteng apan nobok. San kayo asim mo ko? Matibkar kayo lata. Da kayo tinangpatibkar kanyak anak ko. O sige, mami. Agan-anad kayo dita. We missed you. Miss you too anak ko. Bye. Bye, mami. Maawatam latan ni Mami, no saan anak kasampet, apok. Wen, lolo. San kayo ngagdanag? Kasta tinasingpet ken man nakaawat nga anak.
Lolo, namabalin. Diyak kaya't nga agsina ang maming pinsan da daddy kan mami. O, anyat ko nana. Nasaktan launa tinaramid ni daddy. Wen nga rod. Gam amom, dayawag pailaan ti kinatibkar ni mami yo. Tauray kasjay ti inaramid ni daddy yo. Inkarigatan na pailaan tinangisakad iti panagadal yo. Kan panagad-adal ni Robin. Wen nga rod, lolo. Ngam ko na naman kit di asan na kami alapdan, no bilang agpakita ni daddy. Wen takas iti kinunak iti. Isupay laan ti amayo. Ngam ni Robin, impatangkan na ti gora na ka ni daddy. Takas di lang ngoro dun tinaramid na ka ni mami, tinalikodan na kami pa'y. Di na entet ti pagrebengan na kada kami. Nga oray isulang kumamot ti pangagas na iti sakit tinakam mi. Gapo iti naramid na ka ni mami. Girl, I need you. I need your love. Kamaudyanan na, Daddy. Nawaswasan ti kasarmi ken Ricky. Kasta ka di. Naawat kon ti resulta. Isu ti inalak ken ator ni Itay. Ket, anya nga rod ti planom, anak. Saan pa'y nakaturpos ni Robin, Daddy? Ada pa'y 1 year na. Kan ag-review pa'y para iti board exam nanto. Iso kasapulan lata ti budget. Ket iso Iso nga, agsubli ki London. Andaken ka dahita anak ko, basta kabaalam pa'y lakit di. Wen, Daddy. Kuma, no makaturpusen ken makapanton ni Robin, ken anayton nga arkitek. Sumardin kamet ng nagtrabaho iji adayo, anak ko. Kasta ti planok, Daddy. Nakaikadeng akon. Aginggat kabailak. Urayag ti panag-retire ko. Tasayang mo ti benepisyo. Kasta ka di. Uray kaskasano. At dantor urayag. Isinto ti panag-for good ko. Kas itinakunag, andaken ka dayta. Ang kita emot ta salunat mo. Wen, Daddy. Saan da ka pa kadanagan? Awan gayam. Ayan ni Auntie Soledad. Ibaga kasaanan nga agluto, tamangan tayon itirwar. Huston to nga off ni Chrissy iti ospital nga ayan na, kan malpas ti klase ni Robin. Aday ta, natungpalan ti kalikago mo, amaanol ti kasarmi, ginianali. Agyaman na. Talaga alam na ko, Ricky. Talaga man, agkasarta nga ro din. Sure. Pailakad ko ti kasarta dito ay. Sige, tapno may baga asikan ti asawak. Kayat ko asyak lang. Saan mong aramidon tinaramid mo kini Anali? Apay ko mga aramidik pa'y lati kasta, katada ka lang nga ro din. Apay nga rod ana aramid mo kin Anali. Nagpintas ka ngamin. Asino mo ti lalaki at makayawan king ka. Oh, bola. Puno ti pagbagaking ka, sana kang papawi. Kan kayat ko, putdam amaming pinsan ti koneksyon mo kadakwada. Anya? No ni Anali, awanan. Uray kadagiti anak mo. Anya? Lipate mo nga ada anak mo. Nang rona inton adan bukod tanga anak. Ang anak ko dagijay kete. O anya, tungpalan na kwano sa anak kon ama ki asawa ken ka. Anya? Sige, tungpalag amin na kahit mo. Aday ta.
Legal nga gasawatan. Wan, ngam saan ka nga gloko-loko? Apay manin. Laglagi pam, dito'y tinagkasaranta. Oras nga agbintot ka. I-divorce ka, tagos. Anya? Isa di nakpadpadasan alukwan. Uy, Katno niya dagiti kayat ko mapasama. Saan ka ngagkadkad ang mga ramin? Nang runa no maipapan iti sigod a pamilya. Potdem a mamimpinsan ti connection mo kadakwada. Ne, adda simrag atya. Kat, nagkabukan Winnie. Kunang man na in-block na po. Siguro, in-unblock na tapno makaisan iti message. Kat, ne, adda picture da Kenrique. Ne, adda simrag atya. Kat, nagkabukan Winnie. Kunak man no in-block na ko. Siguro, in-unblock na tapno makaisen iti message. Kat, adda picture da Kenrique. Kat, kasla agpirpirmada mat. Basaag man ti tiyan na. Hello, Annalie. Sorry ngam kabukbukod ako ni ex mo. Adday ta. Nagkasarak kami dito'y Canada. Ti ampang ababain. Aguray ka man, taitsat ba ko? Iba kang awanin, bibiyang ko iti manglilipot alalaki. Kat kukwa na lang tasaan ko pagtatakunan kan nawaswasan ti kasarmi. Panya ti kata sa unday tayo. Imbagak lang nga kabukbukudan kan. Nga agasawat kan. Legally. Naskan ka di pa yung naramid mo dahita. Kat, naanol lang roden wino nawaswasan ti kanlay sami. Juan, tapno mo yung pinsanan nga iwaksi na ka. Anya? Kan kasta kamat kan kwa na. Punasam amaming pinsan iti panunot kan kaunggam ni Annalie. Nabayagan nga naramid ko dahita. Sipod nagdinata dito'y. Okay. Nasaya at nukas na. At dalaang madlaw ko alaglagi pampay lang ti sigod a pamilyam. Nang runa ni Annalie. Ha! Kuy daw ka kanya, Kriki. Sa anak nga agpangadwa, amang isinakan ka. Girl, I need you. I need your love. Sa baliw ito ugali ni Winitan. Sobra mo itong ti kinaimon kan kinaturay na. Puno ang waswasan ti kasarmi kan ni Annalie. Gamdagitan ako. Kaili ko matida. Kahit ko kumaida makita.
Uraysan ko ang suportaran ida. Tapi naritan nak ni Winnie amang tad iti sustinto kadakwana. Ita lang nga maamiris ko. Managing bubukod ni Winnie. Ang anya pa iti maramay daka. Naladawan ti amin na. Nawaswasan ti kasarmi kananali. Kanamok. Di nakpulusan kayat. Ngam, nukas jay lang ti ugali ni Winnie. Maanusak nga ta. Dahiti ka di tinaghanap ko ng isukat kanyanali. Nakas taunay anos kendung muna kanya. Agyaman nak, tanadarayan nyo di pa nagturpos ko, mami. Uwan anak ko, nairanamot ang nagbakasyon na. Ngam siyak, awan kayo idi, mami. Talaga kay kayat yun ni Robin. Saan nga iti dayta anak? Saan ka kuman nga agimon, Juan? Don't worry, manang. Amok nga agpada ti panangipatag ni mami kadata. Awan indadadumak kada kayong agkabsat. Rumbang ngay patagta unay-unay ni mami. Taiso tinagbalin a daddy kan mami ta, manang. Anak ko. Sorry, mami. Mariknak, manang. Nalaos ti panangipatag ni mami kadata. Saan akas iti dayjay ala kay Ricky? Ha? Uri kanayon nga ibaga ni Lolo. Nga isupay lang ti dadik. Kagurkurak. Agasam dayta. Pulusan nga awan man ti kumusta na kadata. Robin. Iso ano siyak ti si kamanang. Saan mun alaglagi pun dayjay alakay. Taawan sir-sirbina. Marignak, Daddy. Analos lat tatigura na iti amana. Saan mo ang mababalaw ni Robin? Kasanumat ngamin, tinalikodan na ida anaming pinsan. May sa dayta, nagsaksakitan tinagam ko, Daddy. Saan nabalik ko ba, nakas dayti inaramid na kanya. Saan na nga inramraman dagiti anak na. Babalawak launay mat ni Ricky. Pulos ajak nam namaen na maaramid na tikas jay. Ti atap ko. Tengel dahi awini ni Ricky. Anya, Idi pa lang agkadkadwa kami iti trabaho. Nakitak ti ugali na ama naging bubukod. kasta kadi. Dahita ti amok arason. Nga awan pay kat nga tati naggusto ken kwa na. Tadama di nga ugali na. Sinalsala at laan. Tasaan ko akayat nga daa kaapak. Katiso Kat amangan, no ide addan relasyon da ken Ricky, pinawilan nan. kat imanugot matlatan ni Ricky. Anya ti ammo tayo. Nat naglaunay nga tatirik na iti dayjay nga ampang a. Ala, lipati mo ang tinapasama anak ko. Uray kat nagturpusen dagiti anak mo. Uray awanen na itulong ti amada kadakwada. Nagsublimanan ni Mami J. London, Lolo, kat barang no dagasgasat ko makasurotakan kwa na. Apok, Uray lang ti final interview kiti hospital ang nag-aplikarak ijay. ako ikararag mo, tamaawat ka. Wen, Lolo, sana bale, adamat ni Robin ng kadkadwayo, kan adapay mat ni Lola Soledad.
Saan da ka pakadanagan? Tila ang ikarkararag ko. Sapay la kumatamagun odyo. Dagiti arapa apyo nga apo. Uray lang ti final interview kiti hospital ang nag-aplikarak ijay. Ako ikararag mo, tamaawat ka. Wen lolo, sana bale, adda mat ni Robin ng kadkadwayo. Kan adda pa'y mat ni Lola Soledad. Saan da ka pakadanagan? Tila ang ikarkararag ko. Sapay la kumatamagun odyo. Dagiti arapa apyo nga apo. Hello, Robin anak. Mami, nakadanon ka din dito ni Manang Chrissy? Uwan anak ko. Ngam sabali nga ospital taayan na. Kan sabali a syudad. Kasta ka di? No dita ko Pilipinas. Kasla Baguio vegan. Adayong mat nga rod Ngam sinabat ko ijay airport. Kat ijay laang tinagkitaan mi. At ang amin mangsukon kan kwa na manipod iti ospital a pagtrabahuan na. Sige, Mami. Agan anot kayo ditakin Manang. Uwan anak, saan da kami apagdanagan? Da kayo kit di kada lolom kan lolam Wan, Mami. Kan adan katulungan ni Lola Soledad. Ay, nasaya at anak ko. Sige, Mami. Baliwan tayo tumanan tag-video call. Tag-review Finals mi ngamin. Sige anak, saya atem. Kastapay nga rod. Wan, Mami. Bye. Bye anak. Diyos ko. Tarabayan na kami kuma. Saan na kami abaybayan? Oray nga nakasto tinagbanagan tibiyag mi. Buwisit kit di. Anya ka di man nanti mapaspasamak king kawin. Kaya't ko timadan iti anak. Aking kaita, sa anak matlangan nga agsikog. Anya ka di mabaling ko. Isungarot anak ki asawa ak, nga oray medyo naladawan. Tabarang maadda anak matlang iti anak. Buwisit. Siguro kapot ang medyo natangang kan. So asan ka nga ganak? Kan, saan ka di ang nagsarding kan nga binulan? Awanin, saan ka nga ganak payo ini? Kasanuak pa yan? Isungarot anak ki asawa akin ka. Isu anak ki danakan ka idi, uray saan tapay ang nagkasar. Tabarang aganakak. Apay asaan ka nagsikog. Kat nagpayagtan na nagtana. At dangarod maramidan tano saan taam addaan. Awan mat gayam sir Pimrike. Anya, Bapawik anak asawa kan ka. kaya't mo asawan. Kaya't mo lang ti maddanit ti... iso anak ki relasyon ka kanya. Wan, kan siyempre, inayat ka. Ngam awan serbiti amin, no saan ta maadtaan iti anak. Kahit ko kumamot ang maddaan ta itanak. Nang runa, tinalikod akon na gitanak ko. Kat, anya ti aramidam ita, ta saan ta maadtaan iti anak. Kahit ko tagkid daw iti pamakawan kadakwada. Anya? Saan ang mabalin? Dayta ti saan mo nga aramitan? Hello, Alba! Kumusta kan? Really? Adda ka mat gaya man dita Canada. Oh, imbag man ta nakontak na. Uwan. Messenger gayam da ito nang kontakam kanyak.
Boys ko lang, kada ka iti work mo? Sorry Anya ka diti madamag, friend. Well, awan kamin kan Ricky. Naanal ti kasarmi, mano atawanin tinapalabas, friend. Well, talaga akas ta ti biag. Ada kanyak dagiti anak ko. Anya? Kayat mo asawan? Amumon? Kanamit mo ni Ricky dita? Ti asawa na? Anya? Miserable ka no, tibiyag na? Why? Yes, friend. Baliwan tanto. Okay. Bye. Ay. Kita ang manlaang tiki na ilit ti lubong. Pulos at yak namnamaan. Akon tagan nak ni Alma. Kung at tamot kaya man ijay Canada. Miserable. Daita ti karmakin kwa na. Adda man ang awag ko iti messenger. Imot kayam anak ko. Hello, Robin anak ko. Hello, Mami. Kumusta kayong kanimanang crazy, tita? So far so good, anak. Da kayo kada lolo kin lolam. Awan parikot, Mami. Okay kami lang dito eh. Nasaya at no kasta anak. Imawag ka. Imawag kanyak ti eksyo, Mami. Anya? Ngumsan ko asinong batan. Maluksawak kin ko, ana. Kagurkurak. Anak, amamlata. Sana dakas no pakawan tapno lumagaan ti barukong mo. Apay, Mami. Napakawan nyo ka din nila kay Ricky? Nasakit man ti inaramid na kanyak. Kada tayo. Anak, saan adakas no pakawanam ti nakabasol ken ka. Tapno mapakawan kamat kadagiti basol mo anak ko. Actually, Mami, kailiw kumot ni Daddy. Agari lat ti sakit tinakam ko. Iti inaramid na kada tayo. Tinalikodan na tayo anaming pinsan. Well, maawatan ka anak ko. Ngamkas iti nakunak, saan adakas no pakawan ninyo. Mami, Siyak, naawat kunti amin. No bilang ta, at danto panawan, winugundaway nga agkita kami. Well, sangwag kas may sa agayam. Kan nagbalin mat apaset tibiyag ko iti na minsan. Girl, I need you. I need your love. Sige, Mami. Bye. Love you. Naging baglaunay ni Mami. Itilikodan ti inaramid ni Daddy ken ko na. Kada kami. Napakawan na pailaang.
Kinapudno na. Nabayag mo na kaili ko ni Daddy. Ngumno umapay iti panunot ko ti inaramid na. Agpaliw ti riknag. Makariknaag iti gura. Robin, apok. Lolo, Amo ka ni mamim ti kinasaritam. wan lolo. Kat dayawag launay ti kinasayat na. Apok, Uray nagsakit ti inaramid ni Daddy kada kami. Napakawan na pailaan. Nupay, imbilang na kanulangan akas gayam. wen apok. Awan kas iti mamakawan. Ngamin, lolo. Imawag kanyak ni Daddy. Saan ko asinungsungbatan? Anya? Sorry. Saan ko basta maiwak si ti sakit tinakam ko? Kapu iti panang baybayan na kada kami. Panang isukat na kini mami kada kami. Hello, Mami. Kumusta kayo? Naka-isolate ang anak ko. Nagpositive ang iti COVID. May sakit na dito yung room ko. Uray, siyak. Be strong, anak. Uray na kayo. Dakal ti kaasi ti Apo. Malasat tayo na ito eh. Ado din nag-positive iti COVID. Kadag iti kakaduwag iti ospital. Uray, siyak, Mami. Nagrigat. Ang kararag ka, anak ko. Saan ta pa makaawag ka da, Lolo? Kumusta da nga tan? Saan ko nga mo? Dakkel ti kaasi ti Apo. Madanagan da lakit din no saan da ta makontak. Saan ta nga ipagpakaam mo ti kasasaad ta, anak ko? Ad dalaki ti amadanagan da nang runa kadalulom. Sige, Mami. Awan mo't nga tatidakas ang napasamak da. Agan-anad kayo dita. Awagak to ida, ng boys ko laang. Ibagak, asan na taapakadanagan dito eh. Wen. Sige nga, Rod, Mami. Bye. Bye! Ikararag mo, amalasatam ti panagpositive mo iti COVID. Sa bagay, awan mabalin tayo. Nugasat mon, kat anyangay. Kasi ti aramidan da kadag iti matay iti COVID, makremate ka. Kuma, magidak pa dagitan ako. Makapagkidawag iti pamakawanda. Palubusan nakto kuma amakawit numayong paganak. Oray di maudin to lang akong daway. Kailyo ko ida. Dagiti anak mo? Wano? Ti ex mo. Iwaksim ko man day ti panunod mo. Tanapayagan nga ang kanyak dita. Anya ti amok. Pangasim. Oray paralangan ka dagiti anak ko. Salbag kakit di. Perwisyo ka. Kas itinakunak. Nagdakkel ti papawik anak ki asawa kad ka. Tasan mo't lang anapat ganti wish ko amadaan iti anak. Huwan mo't gayam sirserbim. Di na ko mapapasulan iti dayta. Kas tapaylat pampanunutam. Ikararag mo kit di amalasatam ti panagpositive mo. O sige, bye. Makapaluksaw. Anya napapawik anak ki asawa iti awan sirserbina at tao. Kunak no maipaayan nak iti anak. Saan mo't kayam? Nagbakbakataklat ako man at talaga ang palasang.
Naimbaglaangan. Tawan nagpositive ka datayo iti COVID, Lola. Wan apo. Kat damamim, kumusta da ka numutan? Saan ko pa'y anaawagan ida, Lola? Paano pa'y lang awagan ida? Isua. Awagan marud ida tap na maamuamat no nyat ka sa saada ijay. Wen, Lola. Awagak. Inton amukon anak ka of the mami. Naimbagkit di tabi mapansan ti bilang dagiti makub-COVID. Wen, Lola. Barang no palubusan dan tumatlangan da mami nga agawid. No at danton biyahe ti eroplano. Nagpositive kayo, Gayam. Saan nyo nga imbagbaga, mami? Uwan ta saan mi akayat amadanagan kayo? Praise the Lord, mami. Nakasangpet kayon. Nga magsubli akpay anak ko. Kas itinakunak. Urayak nga agretire kijay. Taadan tumot urayak abinulan a pensyon ko At danton trabahok, mami. Ken awanan pagparikutan nyo iti kwarta. May isang arkitekto ti anak yo. Panawon kumamutan nga agsardeng kayong agtrabaho. Kasi tinakunak anak ko. Kabailak pa'y mo. Bayan naklata. Mami, Kaslad ada abo makitak no daak tulang dito'y balay nga awan ar-aramidan na. Girl, I need you. I need your love. Saan ko kayat asikalaang ti agawid iti Pilipinas, Ricky? Kambo ka. Anya ti amo, no makisinara ka iti ex mo, kat pasublin nyo man ang ti relasyon nyo. Agpampanunot ka kadi, Winnie. Anya? Panagkunam kadi kat kasta kalakana. Idinto ta nawaswasan ti kasarmi. Among kadi. Masusungig akon iti kasisilos mo. Uray no mako na nga inutil kan, ta saan mo ana ipaay ti kalkali kagumak amadan iti anak. Saan ko akayat nga agsubli ka kan kuana? Tangay saan ka amamingga amang pagpabasol kanya. Asaan ta amaaddaan iti anak. Anya ka tanog pakita ka iti doktor. Tapno maamuan ti kapuna. Tano siya, sigurado asana kalupos wenno baog. Tadadduangan nakmi kan anali. Anya? Agpadoktora ka na? Wen! Tapno maamuan ti amin. Tapno di nakpapabasulan. Saan? Saan ko akayat agpadoktor? No kasangarod, saan mo nga ipabasol amin kanyak? Di nagbugkawan na! Sorry, ngam naibus mo ti anos ko ka. Pakmarnak mo tlaunayin. Anya nga ron ti kayat mo ita, ha? Saan ko nga mo ka? Kanain mo nga ibagang nagbababawi ka anak ki asawa kanyak. Kastak mo't king ka. Anya? Di mo la pampanunutan at tinalikodak ti pamilyak gapuking ka. Itakastakit din tararami dumanyak. Anya ko matibasol ko? Imbagak ayang armanak? Wen! Saan ngagpaiso? Ngam inaklon matadagos? Salbag kakit di? Anya nga ron ti kayat mo, ha? Agdivorce tan? Katuna! Tangay awan mo't lang ti urnosta. Katag subli ako ni Pilipinas. Tasubliam ti asawam? Awan ton bibiyang mo iti dayta. Ayup ka! Sakbay ang matayak. Kahit ko ni makapagkid daw iti pamakawan kadagiti anak ko. Kat no may kanak iti kundaway ng agsulnit kadagiti nagkurangak. Aramidak. Maawatam. Ni Daddy, kung ako na nakablakag kan ko, ana. Sumbatak, oray ta day off ko. Hello, Daddy? Gracie, anak. Kumusta ka na?
Agyaman ta silang balang tiyawag ko. Da kayo ti kumusta ak? Apay akas ti makita ka lang ayo. Sana nanas ka na damagam kanya. Ado dagiti pasamak, ajak nam namaan. Kat kumusta kan? Ni mamim, kan ni ading mo. Ada akon dito London. Agtrab-trabaho kiti may isang ospital. Saan nga dayo iti ay ni mami? Kasta ka di, nakaturpos kagaya man. Wen? May sako na registered nurse. Pagkawan na kumahanak ko. Daddy? Talaga nagtakas ti ugalim. Anya ti amok? Nukit di ti ex mo ti kabid-video call mo? Apay adi mo kinitangay mo na. Uray asino kadagiti anak mo. Saan ko akayat akasaritam ida? Anya? Ibagak mo't king ka. Sanak amalapdan no kahit kundi agawid. Sige! Padasam ti pumanaw. Tapatayin ka! Anya? Saan ko nga ipalubos ang mapukaw kay ti biyag ko riki? Kalpasan ti amin? Panawan naklatan? San ka di akas na ti kahit mo ang mapasamak? Ulitak! Saan ko akayat nga umadayo ka? Padasam ti mapan. Tano saan asika ti matay? Agpakamatayak! Nakaawag ka man, anak ko. Saan tamat ang makapagkita? Saan nga agpada ti day of ta? Wen nga Rod, ngam saan abali ta makapaginawag tayo. When matkit di Oh, anya, imawag ka man, hindi kalmanan, anak. Kung amin, nagsarita kami kini Daddy. Agdaw-dawat iti pamakawan. Anya, Ngam saan aday ta ti padama ko kada kayo. Tila nga na ang nakakutkuttong tinakitak. kasta ka di. Wen, kat amuyo ka di, idagsarsarita kami. Ada nakita ka babae ti video call anang tungpakan kwa na. Idi kwan na idapon ti cellphone. Isu da itjay ta asawa na. Mami, Nalapit, pakmer ti babae ni daddy yo. Katilaangan makunak iti dayta. Isot karmana. Dayta tinaganap na. Bunga dayta ti ubaw apamatag nga impaay na kada tayo. Mami, Mala, ada kada kayo daytan. No awaten nyo pa'y akas ama inton agparang kada kayo. No, makapagparang pa'y. Sigan iya, orasin ti panaginanak. Bye. Isuday tuyan ti bunga ti kinagulid ni Ricky kanyak. Italukon iti apo, ti amin may papanken Ricky. Saan ka di apod no ti kunak ha, Patrick? Adamanin sa bali a babae a kinakuyog mo iti kalman? Anya ka ayaw, Wendy. Kanayon na makiap-apa ka kanyak. Saan ta anaragsak iti relasyon ta? Saan kagayam anaragsak? Kadi sa bali amang parparagsakken ka? Di kayat ko asawan. Awan man lang tila ilong kanyak. Mabalin ka di abaliwam ti ugalim. No talaga nga ayatan nak. Awatam no anya ti kababalin ko. Awan tinaskan abaliwak. Ngam ka po iti dayta nga ugalim, Wendy. Kanayon ta nga gap-apa. Agselselos ka nga awan ti gapuna. Si ka lang ti ay ayatak. Saan ko amarik na? Ad-adda-adyak marik na ti panangipatag mo kanyak. Anya ti kunam? Tinungpanak, Wendy. Agram kalaunayan amang tungtong pa kanyak. Kat! Anya ti kayat mo asawan, ha? Makisina kan kanyak? No agtong palti panagsina da ito'y apanagsubsubang tawin.
Awan ti sa bali ang mapabasol no saan asika. Kat daytoy ti tandaanam. Saan nakamabalin nga isina? Kat nuwatamag ko nga da sa bali a babae iti biyag mo. Siguraduakan ka. Saan nakapakairanutan? Natangsit kalaunay, Wendy. Saan nak kumaapang taan? Di ta ka manlangan! Mapit lang! Agsari tatabay! Masapol alaw-lawagan ta daytoy. Ay. Saan nakon nga intal-talak? Anya ka diti mapaspasamakin ka. Apa yung nagpupungtutam di katulong? Uray la napabot nga ni ti panangbog ka umuking kwan. Nusan ka anay gawid? Tinong pambay. Gapo iti day kaya Patrick. Ay, nagsubang kayo manon. Anya ayati sa nyo ang nagkinawatan. Saan ang nagparang iti nagtulagan medical man? Ang dalaki di sa bali ang bapae iti biyag na. Ang mga nuadamad na kakumikuman na. Awatem kumatika sa di kain ayat mo. Saan ati trabaho na iti opisina dati napanan na papa? Inawis ka no dagiti barkada na. Oh, dagiti mo talaga yung barkada na. At da babae ka dagiti barkada na. Anya ti amok. Naatap ka launay win naman nagipapan. Nasingpat ni Patrick. Nalay nga uminom ng agpaiso. Ngam gagangay dayta iti lalaki. Kaya't kukuman aliklikan da ginom. Ngam gapukin ni Wendy. Natangsit unay kanyak. Naimbagtasan ko at tutupan ti panangtungpa na kanyak. Idi pa'y lang kayan ayatnak. Patrick, anya ka di manan ti problema. Agin inom ka manan. Jamela, agyaman nagtanauray kamatlaang. Ay, naimbagkin ka. Tanasaya at kagayam. Ngam tinobyak. Kanayon nakngap-apaan. Anya ka di tinapasama kada kayo. Nagapa kami. Saan natuloy ti panagkita mi iti kalman? Tanagawis na kiti barkadak. Basol mo mat ngamin. Apay napatpatagdag iti barkadam. Nasyak tinobyam. Talaga maluksawag. Ay, agselselos. Ure awan kinapudno na. Sa, tinungpanak pa'y. Anya? Niliberato ti umawawag. Uy, so da ito eh. May panggap nga tayo ti pagtultulagan may negosyo ti pagkana. Hello? Awawagak ni Patrick. Saan nakasungsungbatan ay da? Kunak no may panggap ti pagtultulagan ta negosyo ti mawagam. Saan pa asimbangpet? Apay ka de? Agpupungtot ni Wendy asimbangpat. Nagapat ka numanan ka ni Patrick. Kanayon lang nga apada. Kasaritak to ni Patrick inton makasangpet. Sige, baliwak tong nga ti umawag. Wino umayak tulat ta na opisina minton bigat. O sige. Kasta pa'y nga ron. Girl, I need you. I need your love.
Apaya da kayo ti nangilukat iti rida mama. Naimbag ta si Mangpet kan Patrick. Nabartek ka manen? Isa ka na yun nga agapa kayo kini Wendy kaputa kasta ka. Kaputa bisyo. Kabaliktad ti imbagayo mama. Ni Wendy tiga po na nagbarbar ka. Agselselos nga awan pamanaknak na. Tinungpanak pa'y. Anya? Kat dito ti pagsakitan tinakom ko, mama. San akas ta ti inararapaap ko nga ugali ti kaayan ayat ko. Kat anya ti kayat mo sa uniti dayta? Ibagbagakan kan. Saan mo amabalin nga isina ni Wendy? Mama, inton bigatan nga agsarita tayo. Inak maturogan. Gan bagbagan nyo man ni Wendy. Baliwan na ti ugali na. No kayat nang agpaot ti relasyon ba eh. Nagsakit ti ulog. Dahito iti kagurak no masobra ti aginom. Saan akabaglan ti bagik? Ay, ngumgapo ni Wendy. Imbis anaragsak kami iti ayan ayat mi. Kanayon anadagsan ti barukong ko. Ay ayatak ni Wendy. Nga magdua-duaak no ay ayatan nakmat. Kaputa saan ko amarik na. Ay. Patrick! Agringkan! Bumangon. Bigat gaya man. Kasla maulaw ak abumangon. Oh. Dandanin na 7. Nalpas ka kuman ang nabigat ita nga oras. Nakadigos ako mapayan. Nadagsan ti bagik, mama. Makamu kayo pailangi di opisina. Umayak to ijay no madamdama. Gapukin ni Wendy, mama. Saan mo papasulin ti Nobiam? Tabasol mo matlaan. Mama, siyak ti anak yo. Kat, kayat mo si Kati kanunungak? Pada ka babae ni Wendy, Patrick. Siyak ti kang runaan ang makalaban mo. No isinam gapo iti babae. Eto na ang araw natin. Wendy, naimbag ta nakapasyar ka dito opisina. Nabayagan na saan taan nakapagsarita. Kanayon kayo mat ngamin ama kumikum iti negosyo. Agpada kayo launay kini papa. Kasta talaga ti biyag ti negosyante. Agmay sa kayo mat iti opisina yo. Apay ni Patrick. Naparte kasi Mangpet iti rabi eh. Indon al daw ka nung umay dito eh. Talaga day di alalaki. Kalpasan ti panang panaw ko kankwana iti rabi. Napan nang ginom. Imawag nga ron ni Liberato iti rabi eh. Sinapol na ni Patrick ta saan na maawagan. Saan pa imot ngamin na si Mangpet? Anya? Apay ka no? Ama nga no kaya't nakasarita may papaniti panagapay oh. Danunag ti Patrick iti balayo. Tiyak makan-anos nga gururay. Ama nga no saan nga umay diti opisina. Ay no, talaga di alalaki. Ama nga no adakadwa na anaginom iti rabi eh. Oh, nakaawag ka man, Patrick. Kumusta kan? Kalkalpas ko ang namigat, Jamela. Nagsubliak mo tla na gidda. Maulawak, kin nasakit ti ulog. Nabartakat namin iti rabi. Day takat ngamin. Isardeng mo kumanda ginom. Ama nga na makala kay ti sakit mo. Naimbag ka pa eh. Gayong kalaan. Nung isak sakit na. Idinto ta ni Wendy. Saan na pulos?
Saan na kumamat nga idildilig itinobyam? Kan may sano maamon day ta ni Wendy. Tsak lakit di kaya ta siyak ti makagapo iti saan nyo apag kinaawatan. Saan ko kahit ang may ramraman ka, Jamila? Diyak kahit ang mapukaw ka agayam. Gaputa ka sa pulan ka. Ha? Mabit lang, Jamila. Adalabit aramidag. Kastapay. Bye. Bye. Naimbag din ta sa anak apagimunan ni Wendy. Sa bagay, amo na matkit di nga gayam kami lang kin ni Patri. Kan siguro, gaputan na pimpintas ngam siya. Kan may sa, nakurapayak lang. Girl, I need you. I need your love. Nasakit ti ulok. Iso madamdama pa ya sumre ka kiti opisina. Day tati maghanap mo. Napatpatog namin ti arak namin. Pangasim. Diyak kayat nga aga pa ta. Talaga nga agapa ta. No maamuang adda babae a kinasangom a naginom idirabi eh. Ay, Oh, apay asaan ka ang makasao, Patrick? Puno ti kunak saan ka di? numapanak na kam nga adda sa bali ang nobyak. Nawaya ka amang isina kanyak. Aniya ti kunan. Dahito iti tandaanam. Awan ti sabalin a babae adumtang iti biyag mo. Siyaklaan! Maawatan! Maasya na kini Patrick. Kanayon da nga agapay tinobya na. Ang basol na matlaag. Nalupoy tinakam na. Kaslasaan ang lalaki. At dalabas si tasanda pa nagkinawatan. Agbardagan. Imbis ko maarisutan na ti problema da nga gayan ayat. Taamangan no anya ti ibunga ti aramidan na. Nagsaruno kayo lang edimtang kini Wendy Liberato. Nakadanon siguro ita ni Jebalay. Kunak numadanon ko dito eh. Sanan samot na mayulo ti manang tulong na ka amang tarawid-wid iti kumpanya. Day ta ti babalawo kiti anak ko. Napatpatag ti panagbisyo na. Masirib ni Patrick. Nakarangrang ayon ti negosyo. Kayat ko ngay suti kadwa mamang tarawid-wid iti pagsugpunan ta negosyo. Nasaya at launay no manayonan ti pakakumikuman na. Katawanan ti panawin ng agbisyo. Yakmat na danon. Awagak tulangan into nadan dito opisina. Uray syakton ti mga wagkan ka, Liberato. Agyaman na. San lang nga negosyo ti pagsaritaan ta. Ngam kayat ko a pagsaritaan ta ti mapaspasamak kadakwada ken Wendy. Nagdiretso akon dito'y restaurant na nagtulagan tayo a pagkitaan itay inawagan dak Sir Liberato. Kalpasan ti panagsarita tayo, mapanak iti opisina. No, mabalin. Papalagan ti awag mo kaniyak. Takas tantumot lang ti pagtungpalan na. Malaksit no saan mga kapkap na kandi anak ko. Ha? Papa? Oh, agyaman ak, Patrick. Adda kayang pagsugpunan nyo ang negosyo kini mama? Kasta ngagbayso. Naibagakon ken ni Aida si katikayat ko akadwak amang tarawidwid iti kumpanya.
Awan ti problema iti dayta, sir. Papa, agyaman na iti panagtalak yu kanyak. Masirib ka, Patrick. Ngam no daduma ket maag ka. Ha? Anya ti kayat yu asawon iti dayta. Ambo ka masahir ka iti dayto yung imbaga. Naluplupoy pa itinakam mo ngam ni Wendy. Idinto alalaki ka. Saan ti arak ti mang solbar iti problema yo? Abay asan kayo agsarita na imbag? Agyaman na iti dayta patigmaan yu kanyak. Saan ko akanunungan ni Wendy? Kanayon ko abagbagan. Katagyaman aktasan mo matatutuban. Ay ayatok unay ni Wendy, Papa. Saan nala amarik na dayta? Maragsa ka na kamakanggag iti dayta, Patrick. Nasingpot ka unay. Nga masapol nga daramidam. Saan nga arak ti pagkamangam? Nasaya at nagsarita kayo ken Liberato. Agnakam kamat nga tahan, Patrick. Nangrik na kiti imbaga na kanyak, Mama. Akwak. Masiribak. Ang nalupuyak. Ngam agyaman na. Tasaan na kanunungan ni Wendy. Anya? Nasaya at tipan nakisarita na kanyak. Saan akas kada kayo, Mama? Uray bidot ni Wendy. Isupay lang ti kanunungan nyo. Katanya ti kayat mo asawa ni Tidayta. Saan kayo kumang agungat? Maawatan dak kumamat, Mama. Apay nga na di mo pala ibaw ing tirik nam iti sabali, Rexon. Sa anak ang maikarikan ka. Baknang kayo, nakurapayak lang. Awan no, biyok. Ha? O sige, makipagkitakan ka. Ngam saan na kahit asawan, nga ikan kamutan itinamnama, ha? Apay ko selos ka kini Patrick. Awan mo ti makagapong agselos ka kankwana. Rexon, agpada kayo lang agayem di pangibilbilangak. O sige, natalaga tinakam ko asumurot iti pangawisan nyo kanyak. Wan. Gaputan na talaga tiriknak asaan nak agundawayan. O sige nga Rodan ha. Okay. Bye. Nasaya at kinasarita yun ni Patrick, Papa. Padasan na timang loko kanya. Kalpasan, di pa nakisarita ka ni Patrick. Si Kamo ti saruno kakasarita. Natangsit ka launay, itinubyom. Amoy matan no siya ti makapungtot. Bala ka di rumbang. Kasanong tulangan ito nagasawa kayon? Agbalbaliw ka kuman. Ni Papamat. Kan kanunungan nak ni Mama Aida sa kalpasan na. Amam mo ka. Saan ko akanunungan ti madi nga aramid mo? Basta, agawid akon. Nagtulag kami kini Mama Aida nga agkita kami intun madamdama. Bagay kada kayo day taabado yung Mama. Napaubingan na kayo. Ang nanginan samat launa. Saan ang napatig kanyak ti bayad na, Wendy? Saan ka mo tama isuot ti kwartak? Sa bagay, pudnot ako nayo. Uray, tanarang ay tinegosyo yo.
Amok day di a babae. Kasla ni Patrick ti kinakuyog na. Ayan na. Panawan kayo pa dito, mama. Amo ka, babae. Ha? Kadwam ni Patrick, saan ka di? Ayan na. Ne, saan ani Patrick dayjay? Ni Rexon. Bagay ka na kayo day taabado yung mama. Paubingan na kayo. Ang nanginan samot launay. Sana napatig kanyak ti bayad na Wendy. Diyak maitugot ti kwartak. Sa bagay, pudnot ako na yo. Muray, tanarang ay tinegosyo yo. Amok day siya babae. Ah? Kasla ni Patrick ti kinakuyog na. Ayan na. Panawan kayo pa dito, mama. Amukas si ka babae. Kaduam ni Patrick, saan ka di? Ayan na. Ha? Wendy? Saan ani Patrick dayjay? Ni Rexon. Amok nga gayam kayo itinubyok, Jamila. Agkit-kita kayo ka di? Eh, kwa. Nabayagan na saan kami nagkita? Rabang laang. Adamat kayam kasininarak mo alalaki. Ha? Iso ka di dayjay ni Rexon. Napagpitudak ka ni Patrick. Tagkakaingas da. Aday pagpakahasikan ka. Saan na kumapagimunan, Wendy? Apay kumangamin a pagimunan ka, Jamila. Sino ka kuma? Alangan nga isukat na iti naalas nga mitisyak. Jamila. Oo, si kamat kayam. Ti amok idikat. Ararman na ka ni Patrick? Sana ka may karikin ni Patrick. Kan agayam kami lang nga talaga. Ngam dayjay ereksyon. Pagtatak ko ng tabak na. Ambisyosa ka talaga niya. Ha? Umay kan, Wendy. Anano samkit din nakasarsarita rin ta babae. Umay kan. Talaga amata pobre ni Nana Aida. Tagibasitan na klaunay. Naimbaglaan ang nyak paiso, tasan anagaram kanyak ni Patrick. Nakarkaro ko ma ama irorumanak. San mo isudat ti pagparikotak? Wapi nga mina nakita dak dito eh. Ay, imanugutakla ko maitayan nga itulodnak ni Rexon. Saan kami kuma nagkikita kada Wendy? Dimtong kayo gayaman kin ni Mama, Wendy. Nagado na ginatgatang niyo. Sige ha. Agsarsarita kayo pailaan tayo nakagsukat. Mama, saan nyo ka nga istoryahan kan Kuana? Ti pa nagkikita tayo kada Jamila Jemon? Anya? Ay, nagado ang mabalin ko ang makita. Dayjay pala mamirmiraot mo't babae. Sige. Kan amom ka di, Patrick? Adak kinasinarak na Jemol agwapo kan bak ng alalaki. Rexon, tinagan na. Ni Rexon. Amom ka di dayjay, Rexon? Masansa na makitkita kiti tarip nung mi a negosyante. Babak nang da. Takadimot negosyante asa nabak nang. Si Kamat. Ang nasikap dayjay a babae ah. Taypay anak tibak nang tipinili na. Naimbang tasan mga inarang at di nakakumat tinutupan. Saan ka ngay nuray tayan ta mabisina klaunay? Amo ka ng rabi kayon kini Aida. Saan nga itimol tinanganan mi papa? Ije balay ta. Kaslagarod agasawa kaming kini Patrick. Apay nga minasan kayo pa'y lang agasawa minagkasal.
Sa anak pa yung nakasagana iti data, papa. Nasaysaya at tikas to, itapno, nawaya ang mga ramid iti kayat ko. Apay nga rod na nakasilsilosa ka. Kat, anya ti kayat niyo, papa? Saan ko nga ipalubos nga ada sa bali a babae iti biyag ni Patrick? Tapno saan kayo nga agapa? Agtalag ka itinubium. Madi, tinatalag, papa. Ha? Ada akong dawayan na ka. Nung maamak asaan lang asyak ti babae iti biyag ni Patrick. Gubat ti mapasamak. Girl, I need you. I need your love. O, nakaawag ka mat, Patrick? Ada ka di problema? Saan ka nabartek ita? Kun saan kami mo't anagapakin ni Wendy? Nasayaan lang unay. Kanahin ko mga kasta, ha? Ayun gayam, nagkikita kami kada Wendy kan mamang mo ijamol. Juan, naistorya ni Wendy kanyak. Nagsarak kayo kin ni Rexon? Anya? Nobyum ka din ni Rexon? Saan? Ang awan mo't dakas na nasumurutakan ko, na. Tsak kamin kahit panunutan na aliklik-likak. Tama nga nabastusan nak. Jamela, denggenak. Ha? Liklikam ni Rexon. Ha? Apay? Apay kas tamatan ti bagbagam. Urekla na bang ara na nakadikos? Patrick? Sika? Naimbag abigat mo, Jamela. Jaknam naman nga umay ka na sapa. Mabit lang, ha? Ay na, nakababain pa ikan ka. Jak namin amo nga daka. Namatan. Agyaman ako tida ito akapena na asyan. Nimat namin nanang. Apayasan nang imbaga nga ni Patrick. Nakababay ni iti pan nakakita ni Patrick kanya kiti kasto langak. Nakabida nga lang iti tuwalya. Sa bagay, kaslawan anyaman na matkitdikin ni Patrick. Talaga ang nagpintas ti gayam ko. Ayun gayam. Flowers con chocolate para kan ka. Ha? Patrick, apay sagutan na kiti sabong kan chocolate. Pagkadkadam ka di, tinanong mo asagot ko kan ka. Come on, awan sa bali akay papananday to eh. Rumbang asagutak tikas kan ka, anapod no agayam. Kanayon nga da itisibay ko. No ada problemak. Agyaman na ka. Ang mga numaaman ni Wendy da ito eh. Aglalo kat nagulbudakan ko anay di kalman. Imbaga ka na bayagan na santa nakita. Imbagam kumalata ng aminan ti pudno. Diyak ngamin kaya tapagimunan nak. Saan ko masyak tiga po na nga agapa kayo? Ang mga nulaisan na klaang ni mamang mo. Pasensya ka lang kuman kadakwada. Kidawag. Saan ka nga umibot kanyak agayam mo? Namnamaam day ta. Kang runan nga mayak. Ni Rexon. Ha? Ulitak. Liklikam day di alalaki. Diyak kayat amay sagmak ka. Diyak maawatan di kayat mo asawan. No talaga agayim nak.
Patgam kumaday ito akid daw ko. Sige. Agpambarak lang nga nawisan na ngagpasyar. Awan ka po nang agkuyog kayo. Tasan kayo mat nga agnobyo? Nay. Ni Wendy itong mawawag. Hello. Mga na Jack makaumay dita opisina itangal daw papa. Adag iti balay ti may sa barkada. Kat makaadayo kami ngagpasya. Kanayon ti pa nagbalog mo. Ipasnag mo kumati bang tulong kanya kaya opisina. Ika lang papa. Kasapula, tagaliwaksay. Ngambig bigat. Ang si kaman lang di makam mo. Amo ka di dahito ni Patrick. Awan ka po na pakada kang kuwana papa. Na. Sakit na kasilsilosa ka. Kalbasan na. Di mo ibibiyang winikabkabilangan tinobyam. Napapahasan ko akasapula ti panagungungit yun. Saan kang ungungtan? Bagbagang kalaang. Kansaan ka bagbagan? Nusto teraramidam. Amok ter aramidag papa. Na. Ang numaamot nga da sa bali ababay itibiyak ni Patrick. Agalwat kanyak. Dayta ti paglaingam. Ha? Agayan ayat kayo bailang. Anyan tulangan wag asawa kayo. Sige papa. Sil. Salbag nga ubigan. Dayto tiyak kair kang wana. San nakadengdenggan? Girl, I need you. I need your love. Naimbaglaan yan. Tadakon dito yung opisina sakbay adimtang ni mama. Saan mabalin ang maamuan na no sa dino ti papanag? Patrick, amom ka di nga danang ko reklamo na empleyado. Kaya't da ka no may nga to ti sweldo da. Nabayagan nga amok dayta problema da mama. Karbangan dati agreklamo. Ang adadalot pa ilang ti amin. Nangaton ti sweldo da, Patrick. Ang agtultuloy ang umingi na ti gasolina. Ket sumursurot ang umina amin ang magatgatang. Ultimo, sardinas ket sana na makanaya si daan ti uray basit la pamilya. Awan bibiyang ko iti dayta, Patrick. Ay, talaga ani mama. Ti bagi na la tinapatagkan kwa na. Nagkariyakin ni Patrick aliklikak ni Rexon. Tsak mawatan, no apay pawilan na kamakilangan kadagiti lalaki. Iti dayto atawin ko. Adda kumamat tan nobyok. Tsak la maibaga aliklikan ni kumamat ang nagkita. Tamangan no niya tiramiden ni Wendy na maamuan na daytoy. Lib, when? Libwen. Pat, libwen pat. Naimbag ta simbang badkan. Itay pa nga gururay ni Patrick. Oh, milagro ah. At nang kami napatag ang nagsaritaan mi. So ngay nawis ko dito yung balay. Sige, panawang kayo bay. Nakitak no asino tinangitulnagkan ka, Wendy. Uwan, lalaki. Di mo ibaga nga agimon ka. No da karbangam ngagselos. Kasta akmat. Kan, saan mo pa nga impakada ti papanam? Siyak lang kada karbangan ng agselos, maawatam.
apay. Mabuteng ka, amapukaw nak. Ay, jak kayat nga agapa ta. Saan ta nga agapa? No saan asika tigapuna, Patrick? Oh, nagrabi ka ngay may dito'y balay. Ay na, nakainom ka manan. Ada ka di manan parikot mo? Awagan ka itay, Jamila. Sana ka matasungsung batan. Madama nga di pa nagsarsarita mi kini Mrs. Rabara, Patrick. Imakara ko niti trabaho. Kat saan tanton ang makapagkita pa eh. Uray, kadi awagan ka. Saanan ang mabalin? No, makasangpot akon. Mabalin. Nam kabayatan nga daki ti trabaho. Saan ka masungbatan? Jak ko man aginom, Jamila. Nagsubang kami manan kini Wendy. Anya? Nakaimimon. Idinto nga at dalalaki anang itulnogkin ko ana. Kat, naginom ka manan itinasangar. Ay na, Patrick, talaga ka di akas takalatan. Nalupoy ka. Pasit labanag, agbartak kan. Lading hitak. Sige. Mapanak nga rodan. Mabit lang. Mabit lang. Abay ngagpakada kan. Nasair ko ka ditirik nam. Pudno mati ko nam. Nalupoy tinakom ko. Saan ka kagura? Kan amok pampanunutom ti pagimbagak. Agyaman na maawatan nak. Hangam, kabailam ka di matlang tiyang maneho. Wen, kabailag. Saan ka amadanagan? Agan-anad kay ti panagmaneho, ma. San abali marabyan ka? Basta makasangpat ka na sayaat. Nagrabi kayo ni mawag, mama. Nabartek ni Patrick kasi mangpot. Di matlag na ka man. Talaga day ta lalaki. Kat, anya timbartekan na. Gapo ka no, iti panagsubang yo. Nasakit tinagam na, tas ikalang ka no. Di at nakarbangan ng agselos. Kasta ka no timbagam. Talagamat, mama. Siyak lang tirumbang ngagselos. Inawagan dak ka di, tapno salangadan dak. Ha? Sige, mama. Inton bigat langan ngagsarita tayo. Masurunak man. Kaya't kukumanti maturo. Nakamirug-rug ka, bigbigat. Nagapakay sakit kan Patrick idirabi. Masurunak kini bakit ay ta, papa. Makagura kan sakit dit agbalin nakatugangam. Inawagan nakit din arabrabi. Tapno salangadan nak abasol ko kano no apay anagbartak ni Patrick. Kapulaan, kasaan kami anag kinaawatan idirabi. Ay, nawindi aya. Awan san ti tao adi mo kagura. Ti makunak, masirib ni Patrick. Nalupoy lang tinagam na. Ngam, at dabasol mo. Saan ko akayat amangag ti panang babalaw yung kanyak, papa? Na, hindi. Ay, ustonan! Itakay malangan! Ay, awan mon Wendy. Masigurado nusan ka ngagbalbaliw. Nusan ka amang ipirpirit. Diyak amon no anya ti pagtungpalan ti relasyon nyo kini Patrick. Ha! Agbabawi kantong at agam naladawan ti amin.
Pasensya ka lakuman ken ni Wendy, Aida. Ura siya nga ba sa nakipitpirit? Adamot basol ko, Liberato. Mga pa'y nginawagak pa lang amin. Sa bali, tinagawatan ni Wendy. Saan ko mata sinalangan? Ayan nga ron ni Patrick. Adamiting da kadag iti investor iti hotel nga si Dagti Mall. Ang mga numalimton, no may diti opisina. Sa nabali. Uray ta dua tamati agtulag iti panagsugpunta. Makamon dagiti agayan ayat amang risot iti problema da. Sika lang ter urayak, Liberato. Nakasaganan ti kwarta. Uray saan pa'y laang nga mamatgan ti daw dagiti empleyado ang maingato ti swelduda. Oh, ada ka matgayam iti dayto apaskan, Jamila. Ah? Saan ka analasin adagos, ha? Nagpintas ka iti dayto abado. Agyaman ang. Ngam na pimpintas lata ni Wendy. Ah? Oh, apay na pamulang lang kay timbagak, ha? Puno mati ko na ka. Kan masapul ati nobyam ti makitam lang ang napintas. Sika talaga. Oh, apay nga arak manan dayta, ha? Agin inom ka manan? Kadwak dagiti investor adim maray iti dayto apaskan, Jamila. Ah. Nirekson day, Jaya. Surusurutan na kansamat. Inawis nak ni Mrs. Rabara. Siguro, adamat nang awis kini Rexon. Ha? Patrick, ni Wendy, adamat dito yapaskan. Girl, I need you. I need your love.